Jake Phillips ar tafliad. A chi'n gwybod lle mae hon yn mynd. Pears yn cyrraedd ar y foli, heibio'r nod. Wel, so ddim amheuaeth, mae Airbus yn mynd i sgorio o dafliadau hir Jake Phillips y tymor hwn. Dyna gyfle cynta'r gêm yn deillio o'r arf hwnnw. Phillips ar gic. Jans Richards yn glir. Pears yn gynnar yn ôl mewn i'r cwrt yn uchel. A'r peniad fymryn heibio gan Mamadou Dabo i daldra yn talu ar ei ganfed yn y cyfle yna. Ni wedi chwarae 3 munud dros y 45. Henry Jones ar gic a mae'n syth i mewn! Rhywsut fe gyrwyd Lewis Dutton y golwr. Ond na ansawdd hyfryd ar y gic, ond mae rhaid i chi holi cwestiynau o'r golwr yn cael ei guro mor isel o'r fan yna. Fawcett. Jones i Fil. Mae chi'r ddeuawd dechnegol yng nghanol cae. Mae'r bas dros ben Jake Phillips sydd wedi llithro. Nawr te Jordan Davies i Hwlffordd! Oedd ganddo fo ormod o amser a gormod o le bron yn doedd. Fe ddyle wedi taro'r targed o leia. Fe ddyle hi fod yn gôl i ddweud y gwir. Scotcher. Wneud y gwaith cae barhawn yng nghanol cae a gallu rhyddhau chwaraewyr fel Henry Jones. Y bas yn hyfryd drwodd i George. George! O, oh, fe ddyle wedi sgwario hwnna o bosib. Yr ergyd oedd hi. Mae'r arbediad yn un da. George. O, oh, pas hyfryd, a dim camsefyll gan Fawcett. Sef fawr o gymorth. Fawcett! Wel, y rai fe ergydio mewn ffordd. Arbediad da, a Hwlffordd yn edrych fel tasen nhw'n fwy tebygol o sgor yr ail nag yw Airbus o gael gôl. Airbus yn adeiladu allan o'r cefn. O, y golwr Dutton yn syth i Scotcher. Nawr te, mae Fawcett yn y canol. Jordan Davies yn mynd i hun! Mae'n ddwy Hwlffordd a maen nhw wedi cael eu haeddiant o'r diwedd. Maen nhw wedi gwastraffu cyfle ar ôl cyfle. Ond Airbus yn ceisio adeiladu o'r cefn a hynny yn y diwedd yn creu mwy o broblemau nag oedden ni ddatrys. Jordan Davies yn cymryd ei gyfle yn wych. Wakona. O, bron ei cholli i Fawcett. Wakona braidd yn ffodus. Yn chwaraewyr Hwlffordd fel un haid o gwmpas y bêl. A nawr te, maen nhw wedi rhyddhau Jordan Davies. Jordan Davies yn erbyn Lewis Dutton. Davies yn ei selio i Hwlffordd. Mae'n 4 a 2 o'r goliau i Jordan Davies. Y ddwy gôl yn deillio ennill y bêl yn ôl gan Airbus, ond fe gymrodd ei gyfle'n wych. Hwlffordd yn llawn haeddu'r triphwynt.